Hari ini, marilah kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan bersama-sama dengan khutbah yang bertajuk Tempat Rahmat Membusuk dan Tempat Rahmat Melimpah-limpah. Bagaimanakah rahmat membusuk? Ada orang menerima rahmat Tuhan, tetapi biar ia membusuk. Ada orang pula berlimpah-limpah dengan rahmat Tuhan. Marilah kita fikirkan maksud kedua-dua kes ini. Banyak orang mengetahui tentang Laut Mati dan Laut Galilea. Mengapa Laut Mati dipanggil Laut Mati? Nama laut ini mengandungi maksud kematian, bukan? Maksudnya laut ini ialah laut kematian. Mengapakah Laut Mati menjadi laut kematian dan Laut Galilea menjadi laut yang hidup? Jawapannya dikatakan boleh dijumpai dalam bentuk tanah kedua-dua laut ini. Dikatakan bahawa Laut Galilea tidak simpan air yang mengalir dari sungai Yordan, tetapi selalu biar air mengalir ke tempat lain, seperti Laut Mati. Laut Mati pula hanya menerima semua air itu dan tidak pernah berkongsi. Sebab itulah Laut Galilea menjadi laut yang hidup dan Laut Mati menjadi laut kematian. Tiada ikan dapat hidup di Laut Mati. Namun dalam Alkitab, kita melihat Petrus menangkap ikan di Laut Galilea. Yesus menginjil di sana dan juga makan ikan selepas kebangkitannya di Laut Galilea. Laut Galilea ialah tempat yang penuh dengan daya kehidupan. Namun, Laut Mati ialah laut kematian yang tiada makhluk boleh hidup. Mengapa begitu? Laut Galilea menghantar air ke tempat lain selepas menerimanya. Tetapi Laut Mati hanya menerima. Laut Mati tidak tahu memberi ataupun berkongsi. Akibatnya, satu dipanggil laut kehidupan dan satu pula dipanggil laut kematian. Dikatakan kerana keadaan ini, satu menjadi laut kehidupan dan satu pula menjadi laut kematian. Melalui perayaan musim luruh ini, Tuhan telah terus memberi kita rahmat Roh Kudus yang berlimpah-limpah. Ada gereja berlimpah-limpah dengan rahmat, dan ada pula rahmat membusuk. Ada orang dilimpahi rahmat, dan ada pula sedang biar rahmat menjadi busuk. Jika kita menerima berkat Roh Kudus daripada Tuhan, kita harus biar Roh Kudus mengalir. Orang yang menginjil kepada orang lain akan berlimpah-limpah rahmat Roh Kudus. Jika tidak, apa akan terjadi pada rahmat Roh Kudus? Jika kita hanya menyimpannya, sama seperti orang yang menguburkan satu talenta di dalam tanah, ia akan membusuk. Kita sedang mendengar berita dan mesej yang menakjubkan dari Sion-Sion seluruh dunia. Mereka berkongsi semua yang mereka terima dengan orang di dunia. Apakah yang paling menggembirakan Ibu Yerusalem Surgawi? Ibu paling gembira apabila pendosa bertaubat. Demikianlah semua gereja bersatu hati dan berusaha untuk mempersembahkan hadiah pertobatan yang indah kepada Ibu Surgawi. Dalam erti kata lain, gereja yang berlimpah-limpah dengan rahmat telah melahirkan banyak kehidupan yang baru dan indah. Namun, di tempat rahmat membusuk, tiada kehidupan pun boleh wujud. Di tempat yang mengamalkan firman Tuhan, rahmat berlimpah-limpah. Namun, di tempat yang hanya menerima dan mendengar firman Tuhan,
tetapi tidak mengamalkannya, rahmat membusuk. Kalian semua, mulai saat ini, kita semua harus menjadi laut yang hidup, dan bukan seperti laut mati, yaitu laut kematian. Bukan? Sambil memahatkan rahmat Tuhan ke dalam lubuk hati kita, mari kita buka kitab Matius, bab 28. Marilah kita lihat ajaran Tuhan dalam buku Matius, bab 28 ayat 18. Bab 28 ayat 18 tertulis, Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu, dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Tuhan telah memberi kita misi ini agar menjadikan kita laut yang hidup. Maksudnya orang yang berlimpah-limpah dengan rahmat. Apabila orang yang menerima satu talenta itu menyembunyikan talentanya dan mengembalikannya kepada Tuhan, Tuhan itu berkata bahwa perbuatannya adalah jahat. Dari sudut pandangan rohani, Tuhan mentakrifkan tindakannya sebagai kejahatan. Hamba yang jahat, jika satu talenta ini diberikan kepada orang lain, mereka akan menghasilkan lebih banyak talenta. Kenapa kamu hanya menyembunyikannya di dalam tanah? Kenapa kamu hanya simpan pada sendiri? Maksudnya, kenapa tidak menggunakannya dengan baik, memberi, berkongsi, memegahkan, dan menginjakannya? Rahmat selalu berlimpah-limpah di tempat yang mengamalkan firman Tuhan. Namun, di tempat yang meremehkan firman Tuhan, hanya tahu, menerima, dan menyimpannya dalam hati sebagai pengetahuan, rahmat itu pasti akan membusuk. Dalam bab terakhir buku Matius, Yesus berkata, "Ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu." Dia suruh kita pergi dan menginjil. Kemudian, apa akan terjadi pada rahmat Tuhan? Tuhan akan memberi kita lebih banyak lagi rahmat. Apabila janda di Sarfat itu mengambil tepung dari tempayan untuk melayani Elia, apakah yang berlaku pada tepung itu? Tepung itu diisi kembali. Setiap kali dia mencuruknya, tepung itu diisi kembali. Maksudnya, orang yang rahmat berlimpah-limpah, orang yang melakukan firman Tuhan, akan terus dipenuhi Tuhan dengan rahmat seperti itu. Jika janda di Sarfat itu tidak berbuat sebegitu, atau berkongsi, karena dia takut kehabisan, jika semua tepung itu habis dimakan, lalu tidak menggunakannya sedikit pun, maka dia dan anaknya pasti akan mati. Seperti ini, ada tempat yang rahmat membusuk, dan ada tempat yang rahmat Tuhan melimpah-limpah setiap hari. Tuhan terus memenuhi tempat itu seperti Laut Galilea. Jadi tempat itu ada banyak ikan, dan semua makhluk hidup pun sesuai tinggal di sana. Namun tiada ikan dapat hidup di laut mati yang hanya menerima air. Tiada makhluk hidup dapat hidup di sana. Apabila kita membandingkan kedua-dua tempat ini, rahmat Tuhan akan melimpah apabila kita menerima firman Tuhan dan mengamalkannya. Namun, jika kita hanya terima firman Tuhan dan menyimpannya tanpa mengajar atau berkongsi dengan sesiapapun, rahmat Tuhan yang berharga tidak akan ditunjukkan, tetapi akan menjadi busuk. Rahmat Tuhan tidak boleh dibiarkan membusuk.
Bukan? Ada orang mungkin berfikir, aku tahu banyak firman Tuhan, tetapi kenapa aku tidak berasa gembira dan terharu dengan sukacita Roh Kudus yang diberi Tuhan? Sebabnya sangat mudah, karena mereka selalu menyimpan firman Tuhan kepada sendiri. Walaupun sudah banyak menerima, mereka tidak berkongsi, ajar atau menginjil, tetapi hanya menyimpannya kepada sendiri. Sebab itulah, rahmat itu sedang membusuk. Kalian semua, janganlah jadi orang bodoh yang biar rahmat Tuhan membusuk. Tetapi kongsilah firman Tuhan dengan semua manusia, agar kita dapat menerima Bapa tanpa berasa malu pada hari kedatangannya. Rahmat Tuhan melimpah di tempat yang selalu mengamalkan firman Tuhan. Rahmat Tuhan membusuk di tempat yang tidak mengamalkan firman Tuhan. Mari kita memastikannya melalui buku Yakobus, bab 2. Mari kita lihat buku Yakobus, bab 2 ayat 14. Buku Yakobus bab 2 ayat 14 tertulis, apakah gunanya, saudara-saudaraku, jika seorang mengatakan bahwa ia mempunyai iman, padahal ia tidak mempunyai perbuatan? Walaupun kita memegahkan sendiri dan berfikir, aku beriman, aku sudah banyak menerima firman Tuhan, jadi aku beriman baik. Alkitab berkata, apakah gunanya jika kamu tidak mempunyai perbuatan? Apa akan berlaku jika Anda mendakwa bahwa Anda beriman tetapi tidak melakukan firman Tuhan? Jika Anda tidak berkongsi, mengajar, atau menginjil, imanmu sama sekali tidak berguna. Alkitab bertanya sekali lagi, dapatkah iman itu menyelamatkan dia? Ayat 15, jika seorang saudara atau saudari tidak mempunyai pakaian dan kekurangan makanan sehari-hari, dan seorang dari antara kamu berkata, selamat jalan, kenakanlah kain panas, dan makanlah sampai kenyang, tetapi ia tidak memberikan kepadanya apa yang perlu bagi tubuhnya. Apakah gunanya itu? Demikian juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Maksudnya, rahmat menjadi macam mana? Membusuk. Membusuk ialah ungkapan lain bagi kematian. Benda yang membusuk. Bukannya kehidupan baru yang dilahirkan setiap hari. Alkitab menyedarkan kita, jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Maksudnya, rahmat Tuhan sedang membusuk. Ayat 18, tetapi mungkin ada orang berkata, padamu ada iman, dan padaku ada perbuatan. Aku akan menjawab dia, tunjukkanlah kepadaku imanmu itu tanpa perbuatan, dan aku akan menunjukkan kepadamu imanku dari perbuatan-perbuatanku. Engkau percaya bahwa hanya ada satu Tuhan saja. Itu baik. Tetapi setan-setan pun percaya akan hal itu, dan mereka gemetar. Hai manusia yang bebal, maukah engkau mengakui sekarang bahwa iman tanpa perbuatan adalah iman yang kosong? Kalian semua, katakan kita pandai dalam semua kebenaran Alkitab. Hari Sabat, Paskah, nama baru, Yerusalem baru, 7 perayaan dalam 3 kali, tempat kudus dan lain-lain. Namun, jika Anda sendiri yang tahu dan berpuas hati, tanpa berkongsi, rahmat itu akan membusuk di dalammu apabila masa berlalu. Aku sudah lama di gereja, tetapi kenapa aku tidak berasa gembira apabila datang untuk bertemu dengan Tuhan? Kenapa aku tidak berasa gembira pada masa untuk bertemu dengan saudara-saudari yang hilang? Anda berfikir seperti itu, kerana rahmat sedang membusuk. Saya mendiagnosis Anda sejelasnya, bahwa rahmat Tuhan sedang membusuk. Kalau begitu, bagaimanakah kita mengubah rahmat yang membusuk menjadi rahmat yang melimpahi kehidupan? Seperti yang saya katakan tadi, fikirkanlah baik-baik tentang Laut Mati dan Laut Galilea. Janganlah bermegah kepada Tuhan dan berkata, aku sudah 10 atau 20 tahun dalam kebenaran. Itu tidak perlu dimegahkan. Ada ahli yang selalu berkongsi, selalu menginjil, dan bermegah tentang firman Tuhan, walaupun mereka baru setahun dalam kebenaran. Ada ahli pula yang tidak menginjil atau berkongsi firman Tuhan dengan sesiapapun, meskipun dia sudah berada dalam kebenaran selama 10 tahun atau 20 tahun.
Mereka adalah seperti laut mati, yaitu tempat yang ramah membusuk. Orang yang biar ramah membusuk adalah seperti orang yang menerima satu talenta dan menyembunyikannya. Anda ingin imanmu di mana? Tempat yang ramah membusuk atau tempat yang ramah melimpah-limpah? Tidakkah Anda mahu mempunyai iman yang dilimpahi rahmat? Bukankah kita harus menjadi orang yang dilimpahi rahmat? Kalau begitu, kita perlukan perbuatan. Rahmat membusuk di tempat yang tidak mengamalkan firman Tuhan. Rahmat berlimpah-limpah di tempat yang mengamalkan firman Tuhan. Dalam perumpamaan talenta, Tuhan memberi kita ajaran yang sangat penting tentang orang yang dilimpahi rahmat dan orang yang rahmat membusuk. Mari kita lihat buku Matius, bab 25. Buku Matius bab 25, ayat 14. Bab 25 ayat 14 tertulis, sebab hal kerajaan surga sama seperti seorang yang mau berpergian ke luar negeri, yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberikannya 5 talenta, yang seorang lagi 2, dan yang seorang lain lagi 1, masing-masing menurut kesanggupannya. Lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba yang menerima 5 talenta itu, yang menjalankan uang itu, lalu beroleh laba 5 talenta. Dia mengamalkan firman Tuhan. Tuhan itu berkata, memperniagakannya. Dia pun mengamalkannya dengan serta-merta. Ayat 17. Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga, dan berlaba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu, pergi dan menggali lubang di dalam tanah, lalu menyembunyikan uang tuannya. Hamba ini menerima rahmat Tuhan, tetapi tiada perbuatan. Dia hanya menyimpannya. Mari kita lihat akibatnya. Ayat 19. Lama sesudah itu pulanglah tuan hamba-hamba itu, lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta itu datang, dan ia membawa laba 5 talenta. Katanya, Tuan, 5 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 5 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggungjawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu. Katanya, Tuan, 2 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu. Tuhan tidak melihat berapa banyak atau sedikit talenta yang mereka miliki. Sebaliknya, Dia melihat sama ada mereka melakukan firman-Nya atau tidak. Dia tidak berkata, kamu yang ada 5 talenta adalah yang terbaik. Kamu yang ada 2 talenta adalah yang kedua baik. Dia berkata, bagus sekali, kepada orang yang beroleh 5 talenta dan 2 talenta, kerana mereka melakukan firman-Nya. Namun orang yang menerima 1 talenta itu hanya menyimpannya. Mari kita lihat ayat 24. Apa yang dikatakan Tuhan tentang orang yang tiada perbuatan. Kini datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu dan berkata, Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam, yang menuai di tempat di mana Tuan tidak menabur, dan memungut dari tempat di mana Tuan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuan itu di dalam tanah. Ini, terimalah kepunyaan Tuan. Maka jawab tuannya itu, hai kamu hamba yang jahat dan malas. Jadi kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur dan memungut dari tempat di mana aku tidak menanam. Karena itu sudahlah seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembaliku aku menerimanya serta bunganya. Sebab itu ambillah talenta itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi, sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, apapun juga yang ada padanya, akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Kita selalu membaca firman ini. Melalui ayat-ayat ini, kita dapat mengetahui siapa yang dilimpahi rahmat dan siapa yang biar rahmat Tuhan membusuk. Kita harus ada perbuatan. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. Kita mesti sambut hari Sabat. Sambutlah Paskah. Kita mesti sambut Paskah. Menginjillah dengan tekun. Kita mesti menginjil. Bersatulah dengan saudara-saudari dalam kasih. Kita mesti bersatu. Rahmat Tuhan melimpah.
di mana sahaja kita amalkan firman Tuhan. Apabila kita hanya menganggap firman Tuhan sebagai firman yang tertulis dalam Alkitab, rahmat itu akan terkurung dan membusuk. Marilah kita pahatkan ini sekali lagi dalam hati kita. Fikirkanlah Abraham. Tuhan berkata, persembahkanlah anak tunggal kamu Ishak sebagai korban di Gunung Moria. Abraham tetap mengamalkannya. Bukankah itu sebab Abraham dapat mempunyai iman yang berlimpah dengan rahmat setiap hari? Bagaimana dengan Nuh? Apabila Tuhan suruh dia sediakan dan membina bahtera, dia tiada fikiran yang lain. Dia melakukan firman Tuhan dengan segera. Jadi, dia dapat diberi gelaran hebat seperti pewaris kebenaran dan nenek moyang iman. Semua orang ini tidak pernah mengurungkan rahmat itu atau biarkan ia membusuk. Mereka tidak biarkan rahmat membusuk di dalam, tetapi selalu dilimpahi rahmat. Abraham, Nuh, dan orang seperti Musa, Sarah, Yakub, dan Ishak yang ditulis di dalam buku Ibrani bab 11 memberitakan mesej Tuhan dan kehendaknya dengan tekun serta mengamalkan firman Tuhan. Mereka dilimpahi rahmat Tuhan. Tuhan memanggil mereka sebagai orang yang beriman. Ciri-ciri mereka yang beriman adalah melakukan firman Tuhan. Rahmat tidak pernah membusuk dalam orang yang seperti itu. Rahmat Tuhan selalunya bagaimana? Berlimpah-limpah. Tuhan memenuhi mereka dengan rahmat. Dan apabila mereka memberikannya kepada orang lain, Dia memenuhi mereka lagi. Kalian semua, untuk memenuhi kita dengan rahmat yang berlimpah-limpah, Tuhan selalu mengingatkan kita, beritakanlah firman Tuhan kepada semua bangsa di Samaria dan sampai ke hujung bumi, sama seperti orang yang memperoleh 5 talenta lagi. Mari kita lihat buku 2 Timotius, bab 4. Buku 2 Timotius, bab 4 ayat 1. Di hadapan Tuhan dan Kristus Yesus, yang akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati, aku berpesan dengan sungguh-sungguh kepadamu, demi penyataannya dan demi kerajaannya, beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya, nyatakanlah apa yang salah, tegurlah, dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran, karena akan datang waktunya, orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat, tetapi mereka akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendaknya, untuk memuaskan keinginan telinganya. Mereka akan memalingkan telinganya dari kebenaran dan membukanya bagi dongeng. Kini, topik perbualan orang hanyalah cerita dan mitos yang sia-sia tentang dunia. Ayat 5 tertulis, tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran, yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan. Inilah apa yang diajarkan oleh Alkitab. Rasul Paulus berkata dengan yakin bahawa dia tidak malu terhadap apapun dalam hidupnya. Aku tiada apa lagi selain mahkota kebenaran di syurga yang akan dikurniakan kepadaku. Apakah yang dia buat? Hari-hari dia menginjil. Dia mengabdikan seluruh hidupnya untuk menyebarkan iman yang ada dalam dirinya, berkongsi imannya dalam Yesus Kristus, dan meyakinkan orang lain bahawa Yesuslah Mesias. Dia bukanlah orang yang rahmat membusuk di dalam, tetapi orang yang dilimpahi rahmat. Kalian semua, mengapakah Tuhan berkongsi dengan kita semua ajaran yang direkodkan dalam Alkitab? Bukankah tertulis di dalam Alkitab, sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita? Ini ialah rekod 2000 tahun dahulu. 2000 tahun dahulu, Tuhan merekodkan bagaimana satu orang menjalani kehidupan iman dalam Alkitab.
Mengapa? 왜 그렇게 했습니까? 우리도 Kita pun tidak boleh jadi orang yang membusukkan rahmat, 사람이 되지 말고 tetapi orang yang dilimpahi rahmat setiap hari. 넘쳐날 수 있는 사람이 되라. 밀가루 뒤주처럼 이 Sama seperti tempayan tepung itu, kita perlu sering mencurut apa yang di dalam, agar ada sesuatu yang baharu. 처음 가졌던 것을 10년 Jika kita simpan apa yang mula-mula terima, selama 10 atau 20 tahun, akhirnya ia akan membusuk. 오늘 다른 사람 Jika kita memberitahu orang apa yang kita miliki hari ini, berkongsi, memberitakan, dan menyedarkan orang lain, esok Tuhan akan memenuhi kita dengan rahmat Roh Kudus. Apabila kita mengeluarkan apa yang memenuhi kita, 어떻습니까? rahmat Tuhan akan berlimpah-limpah setiap hari dan menjadi segar. 늘 신선한 은혜가 되죠. Jika kita selalu menyimpannya selama seminggu, 2 minggu, sebulan, dan setahun, 이게 된다면 maka akan ada ulat di dalam tempayan kita dan tepung itu akan rosak. Kalian semua, ada orang yang biarkan rahmat membusuk dan ada orang yang dilimpahi rahmat. Ada tempat yang rahmat membusuk dan ada tempat yang rahmat melimpah. 넘쳐나는 것이었습니다. Marilah kita semua pahalkan sekali lagi dalam hati kita 왜 우리에게 mengapa Tuhan memerintah kita untuk menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi. 그 이유도 오늘 다시 한번 Semoga semua saudara-saudari di Sion mengamalkan iman 시온의 형제 자매님들 seperti Abraham, Nuh, Rasul Paulus, dan Rasul Petrus yang sentiasa dilimpahi rahmat. 넘쳐나는 사도 바울처럼 은혜가 넘쳐나는 베드로와 같은 이와 같은 믿음을 실천하시고 Dengan harap kalian beriman teguh dalam kebenaran, 다 되시기를 saya ingin tamatkan khutbah pada hari ini. Sekian terima kasih.